Nyob zoo yom, zoo siab ntau rau kuv txhua txhua leej txhua tus kwv tij Hmoob nyob rau hauv ntiaj teb no. Kuv pom tau tias feem coob lawm, peb cov muaj me tub me nyuam yuav tau los kawm kev cai Hmoob nrog luag teb luag chaw thiab yom. Vim rau qhov tias thaum cam pes yus muaj qhov hauj lwm tim qhav hauj lwm ceev lawm, yuav tsis muaj leej twg pab tau yus. Es hnub no kuv Nab Neeg Hmoob kuj los mus xyeej sij hawm, los yog hais tias kuj los qee lub sij hawm rau peb ib tsoom uas yog tub ntxhais hluas los yog tias ib tsoom niam tsev txiv tsev sawv daws. Hnub no kuv los coj peb los mus paub txog hais tias sij hawm thaum yus tus me nyuam ntxhias lawm, yus yuav ua li cas yus tus me nyuam thiaj li yuav zoo thiab nws thiaj li yuav tsis mob lawm. Yog li no hnub no kuv kuj los mus npaj tau txoj khawv koob rho ntxhias yuav coj los hais rau saum uas yog YouTube no rau peb sawv daws tau kawm. Tiam sis ua ntej lawm, koj yuav mus kawm los koj yuav los mloog txoj khawv koob no, thov koj pab taws ib tug xyab los tias taws ib lub teeb npaum li hais tias cov laus lub phaj teeb haus yeeb na. Txoj khawv koob no txwv tsis pub koj muab mloog dog dig. Yog hais tias koj muab mloog dog dig, koj muab nws hais luab dog dig rau pem tej nram tej xwb, ces thaum no nyob rau ntawm koj txoj khawv koob nws tsis leej rau koj lawm. Ua ntej koj los mus kawm, ces koj tau los taws xyab mam li kawm mas nws thiaj li yuav tau. Ces txoj khawv koob ntawd ces nws kuj hais xws li no na: Txheev com txhav leej vam com vam leej, txheev txog vaj tim xab nyaj, tshav tom yaj tob yeej tob, yeej suab tswj suab, puaj khaws tswm khaws, luaj tswj laij, txawm koj txawm ngaij los lees txhij. Ces txoj khawv koob ces nws tsuas hais me me los mus li ntawd xwb yom. Ces thaum no ces koj tau mus kaw nws qhov uas yog qhov mob rau ntawm nws lub nruab nrog cev ntawd no mas koj tsis tau los mus hais peb zaug na, kom txwm cuaj zaug os. Ces koj kaw, koj hais ib zaug no koj kaw peb pas, ib zaug no koj kaw peb pas na, ces hais kom puv cuaj zaus na mas thiaj li yuav zoo os. Yog li no kuv rov qab hais ib lwm qab qeeb rau peb sawv daws rov qab tau mloog dua thiab rov qab kawm ntxiv yom. Txheev com txhav leej vam com vam leej, txheev txog vaj tim xab nyaj, tshav tom yaj tob yeej tob, yeej suab tswj suab, puaj khaws tswm khaws, luaj tswj laij, txawm koj txawm ngaij los lees txhij. Ces nws tsuas hais li no yooj yooj yim no xwb yom, nws tsis hais ntev ntev thiab tsis hais ntau ntau yom. Ces thaum ntawd ces koj los mus muab nws qhov nqaij ntawd los mus kaw na, kaw peb pas, hais ib zaug li ntawd ces kaw peb pas ces rov qab hais li ntawd dua ces rov qab kaw peb pas na. Thaum ntawd mas koj kev siv no ces koj tau muab tus xyab coj los mus ncwm os, coj los mus ncwm nws qhov mob tus xyab los yog tias tus tswm ciab na yom, coj los mus ncwm nws qhov mob ntawd no mas nws thiaj li yuav zoo os. Koj ntxais rau yus ntxais rau tais dej os, koj tsis yog ntxais rau hauv av ntxais pov tseg na, koj ntxais rau hauv tais dej, ces koj mam li muab ntov pov tseg na. Koj muab nws khwb cia na, tsis ntov pov tseg, muab nws khwb cia, ces tus ntxhia ntawd nws thiaj li yuav tsis ntxhia rau tus me nyuam lawm yom. Yog li no kam kev siv tej no mas tej zaum kuj muaj qee leej qee tus lawv kuj paub paub lawm thiab, tab sis mas nyob rau ntawm kuv tus kheej kiag, tej no los kuv kuj tsis tau tias paub paub txawj txawj thiab yom. Tab sis mas kuv tsuas paub tau me ntsis hais tias kuv pab tau rau kuv tsev neeg xwb. Kuv los kuj yog ib tug neeg laus lawm, neeg muaj poj muaj sev, muaj me tub me nyuam lawm. Kuv kuj kawm coj los pab rau kuv tsev neeg tiv thaiv xwb, tab sis mas hnub no kuv muab coj los qhia rau peb tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam txiv sawv daws nyob rau saum huab cua no. Txawm hais tias kuv hais no tej zaum muaj qee leej qee tus lawv kuj thuam los kuj tsis ua li cas yom. Vim rau qhov tias nyias paub paub nyias, ib rab teb lawv siv ib rab txuj. Tsis yog hais tias ib rab teb no nws siv mus ib rab txuj xwb. Txawm tias peb yuav caum kauv caum npua teb lug pes tsawg lub roob pes tsawg lub hav los yeej yuav tsum nkag tib lub dawm xwb na. Txoj no lawm, muab nws hais lawm thiab muab nws siv lawm, kuj siv leej na nyob rau ntawm kuv na, kuj rho rho tau peb tug ntau los thiab. Yog li no peb mam li sib cog mus mloog nyob rau lawm txoj tom ntej thiab kawm txoj tom ntej, kuv tseem tshuav khawv koob ntau ntau txoj los qhia rau peb sawv daws na. Ua tsaug ntau.